Namaku Eleanor dan aku 14 tahun. Kisah yang akan kuceritakan ini terjadi sekitar lebih dari 1 tahun lalu. Ini kisah tentang pengkhianatan dan disusul dengan pengkhianatan lainnya. Kamu tahu kan, kita kadang merasakan koneksi dengan orang lain. Maksudku, koneksi nyata saat terkadang kamu tidak perlu mengatakan apapun kepada orang itu, tapi mereka bisa langsung memahamimu. Bagiku, orang itu adalah ayahku. Aku ingat pernah memberi ayah sebuah cangkir kopi jelek yang kubuat sendiri. Saat itu, kurasa aku masih 8 tahun dan kami membuat cangkir di sekolah untuk hari ayah. Ayah sangat menyukai cangkir itu. Sampai-sampai sejak saat itu, dia hanya menggunakan cangkir itu untuk minum kopi pagi sebelum bekerja. Meski harus bekerja keras menafkahi keluarga, ayah selalu menyempatkan diri bermain denganku sepulang kerja, membantuku mengerjakan tugas sekolah, menonton film bersamaku, dan lain-lain. Setiap Jumat, ayah membawakan ibu bunga agar ibu senang. Dan setiap Sabtu, ayah bangun pagi memasak panekuk paling lezat untuk sarapan kami. Tapi suatu hari, kehidupan kami berubah. Itu terjadi saat ayah kehilangan pekerjaan. Ayah selalu berkata semua pasti ada hikmahnya, dan dia toh tidak menyukai pekerjaannya. Tapi aku tahu ayah sangat sedih. Ayah terus mencari pekerjaan lain, tapi sepertinya tidak banyak pekerjaan yang tersedia bagi orang berumur 50 tahun. Saat itu sudah memasuki bulan kedua sejak ayah tidak lagi bekerja. Teman lama ibu berkunjung ke kota dan ibu mengundangnya makan malam di rumah kami. Dia terkesan melihat rumah kami sangat rapi luar dalam, seperti kebun bunganya misalnya. Dan saat dia tahu ibu yang melakukan semuanya, dia bilang ibu sangat berbakat. Tidak, ibu menjadi pintar mengurus kebun dan mendesain interior rumah setelah mengikuti berbagai kursus daring mengenai topik tersebut. Setelah makan malam, kami mengetahui bahwa perusahaan milik teman ibu akan membuka cabang di kota kami. Jadi, dia menawarkan ibu kesempatan untuk mendesain kantornya. Awalnya, agak aneh saat orang tuaku memutuskan bahwa kini giliran ibu yang mencari uang, sedangkan ayah mengurus rumah dan aku. Tapi yang ku tahu saat itu seharusnya menjadi hiburan bagi ibu, karena dia tidak cukup bahagia hanya menjadi ibu rumah tangga biasa. Begitulah, ibu mulai pergi bekerja setiap pagi dan ayah melakukan semua pekerjaan rumah, memasak, mengantarku ke sekolah, bahkan menghadiri pertemuan orang tua dan guru. Sejujurnya, ayah melakukannya dengan baik, bahkan mungkin lebih baik daripada ibu, karena ayah lebih tenang. Dan dia tidak pernah menolak membantuku mengerjakan PR atau menjelaskan sesuatu yang tidak kupahami. Bahkan menurutku, ayah berperan sebagai ayah dan ibu sekaligus. Sementara ibu berhenti melakukan kewajibannya sebagai ibu. Seringnya, ibu pulang sangat larut saat aku sudah tidur. Dan saat aku bangun esok paginya, ibu sudah pergi bekerja. Tapi setiap kali ibu di rumah, dia terlihat kelelahan, kesal, dan selalu memikirkan pekerjaan. Jadi, aku tak bisa mendapat cukup perhatian darinya. Aku bahkan pernah memintanya menjahitkan kancing bajuku. Tapi ibu menyuruhku meminta kepada ayah untuk melakukannya, karena itu bukan tanggung jawabnya lagi. Ya, kami memang tidak lagi kesulitan dalam hal keuangan, dan bahkan kami mulai bisa menabung untuk liburan, dan liburannya sangat menyenangkan. Tapi di lain pihak, jauh di lubuk hatiku, aku menyadari keluargaku telah berubah. Ibu berhenti menatap ayah seperti dulu, dan ayah awalnya mencoba membuat ibu tertawa seperti dulu. Tapi kemudian dia menyerah. Dan suatu hari, saat larut malam, aku terbangun karena suara gaduh. Orang tuaku bertengkar. Aku tidak pernah mendengar ayah berteriak semarah itu seumur hidupku.
Lalu aku mendengar suara berisik lain dan terdengar seperti pintu lemari terbuka lalu tertutup. Selama beberapa menit, aku berbaring di tempat tidur dan mencoba berpikir, apakah aku harus melakukan sesuatu atau menunggu? Dan akhirnya, saat aku mendengar seseorang menuruni tangga, aku memutuskan mengintip keluar lalu menuruni tangga. Dan saat itulah aku melihat ayah. Ayah mengenakan mantel seperti ingin pergi keluar. Dia menatapku sedih dan berkata dia akan menemuiku lagi secepatnya. Dan saat ayah memalingkan tubuh, lalu menarik gagang pintu, aku melihat 2 koper yang dibawanya. Aku masih merasakan hal yang sama saat menceritakan ini. Rasanya seolah-olah kamu sangat ketakutan sampai tak bisa bergerak, sementara pikiranmu berkelebat cepat sampai kamu tidak bisa berfokus pada salah satunya. Tentu saja aku sudah tidak bisa tidur lagi. Aku berlari ke kamar orang tuaku untuk membangunkan ibu, mengatakan ayah meninggalkan kami dan ibu harus segera menghentikannya. Kulihat ibu sudah bangun. Dia duduk di ranjang sambil terisak-isak. Aku juga mulai menangis dan mencoba memaksanya turun untuk mencegah ayah pergi. Tapi ibu hanya diam dan tidak menunjukkan reaksi apa-apa. Tiba-tiba aku merasa sangat marah kepada ibu. Kupikir karena ibu berhenti melakukan kewajibannya sebagai ibu dan bekerja lembur, ayah tidak merasa dicintai dan dibutuhkan lagi. Aku menangis dan meneriakkan semua ini kepada ibu, menyalahkannya atas semua yang terjadi. Kurasa kesabaranku sudah habis saat itu. Lalu akhirnya aku berkata, segera setelah ayah punya tempat tinggal baru, aku akan pindah dengannya dan meninggalkan ibuku yang dingin dan tidak punya hati. Rupanya kata-kataku ini berhasil menyadarkan ibu. Dia menatapku penuh air mata, sakit hati, dan bahkan marah sekali. Ibu bilang ayahlah yang meninggalkan kami demi orang lain dan sepertinya ayah tidak akan kembali untuk menemuiku lagi. Tak perlu kukatakan betapa aku merasa terpukul dan duniaku hancur untuk kedua kalinya dalam satu malam saat mendengar semua itu. Tentu itu cukup jelas. Malam itu, aku menangis hingga tertidur memikirkan semuanya lagi dan lagi. Paginya saat bangun, aku berubah pikiran. Meski aku sangat menyayangi ayah, dalam situasi ini, aku harus mendukung ibu. Itu sebabnya 2 hari kemudian saat ayah meneleponku, aku tidak menjawabnya. Aku sangat marah kepadanya, tapi juga merasa bersalah karena mengabaikannya. Dan aku yakin sikapku ini pasti melukai perasaan ayah. Tapi aku sudah memutuskan ingin menghukumnya karena telah mengkhianati kami. Namun setelah mengetahui kebenarannya beberapa minggu kemudian, aku sadar aku telah menyakiti ayah dan diriku sendiri. Hal itu terjadi kira-kira seminggu setelah ayah pergi. Suatu malam, aku melihat suasana hati ibu sedang baik dan dilihat dari penampilannya, sepertinya ibu akan keluar. Ibu bilang akan ada pertemuan penting. Dan saat itu aku percaya. Tapi malam berikutnya itu terulang kembali. Sepertinya ibu pulang lebih ceria daripada sepulang dari pertemuan bisnis biasanya. Kemudian aku mulai menyadari teman ibu, ingat kan yang menawarkan pekerjaan kepada ibu itu? Dia mulai lebih sering mampir ke rumah. Awalnya mereka mencoba membuat alasan, seperti harus mengantarkan barang ibu yang tertinggal di kantor dan lain-lain. Tapi kemudian lelaki itu mulai makan malam bersama kami dan bahkan menginap. Aku mengetahuinya saat bangun tidur dan melihat mobilnya di halaman kami dan jaketnya di lorong. Tak perlu secerdas Einstein untuk mengetahui ibu dan temannya punya hubungan khusus. Dan menurutku itu tidak pantas, mengingat baru beberapa minggu sejak ayah meninggalkan kami. Aku mencoba membicarakan hal itu kepada ibu, tapi tak menyangka obrolan itu berubah menjadi pertengkaran. Ibu bilang aku masih terlalu muda untuk menilai hidupnya. Dan ku bilang apapun yang telah ayah lakukan kepadanya, dia tak berhak bersikap seperti ini. Lalu tiba-tiba ibu bilang ayah tidak bersalah.
Ibulah yang berselingkuh dan mengusir ayah dari rumah agar bisa hidup dengan pria yang benar-benar dicintainya. Untuk kedua kalinya, duniaku hancur. Dan ternyata orang tuaku mengkhianatiku untuk kesekian kalinya. Tentu saja, aku meminta maaf kepada ayah karena telah mengabaikannya selama ini dan karena telah bersikap kasar kepadanya, serta berpikir ayah mungkin melakukan hal buruk kepada keluarga dan lain-lain. Syukurlah, ayahku berjiwa besar. Ayah memelukku dan berkata dia sama sekali tidak marah. Dan kemanapun hidup membawanya, dia akan selalu ada untukku. Sekarang, setelah prosedur resmi perceraian selesai, dan karena ayahku masih belum memiliki kehidupan yang mapan, hakim memutuskan agar aku tinggal di rumah ibu dan mengunjungi ayah secara berkala. Sejujurnya, aku lebih suka sebaliknya. Tapi setidaknya aku beruntung karena jadwal pekerjaan ibu dan pacarnya sangat padat. Jadi, aku bisa menginap di rumah ayah setiap Jumat dan ayah membuatkan panekuk kesukaanku seperti yang dulu sering dilakukannya. Kuharap kamu menyukai kisahku. Kamu boleh membagikan kisah ini dengan teman-temanmu dan jangan lupa berlangganan kanal ini agar tidak ketinggalan kisah menarik lainnya. Sampai jumpa!